Media korpi ke itu manta nilihinten dulu jadi kalau nang itu mendak council secretary no one si itu mendak secretary conference bolo press meet itu orang lagi tahu mereka itu press meet ke kan kok lagi apa itu kheroni girls high school along the pini Eviction ke dua alam dulu along the like 32 bighas 3 kotha and encroachers ke ada in koido then don in koi amni ke do 100 so se sita mela encroachers bang don in koi kado we tum thik at lo prai ke ni tum fulfill ni tum land revenue hin pen bang ke monro tum ta detail men tum plan la plejo atheni tum eviction plan isi semaran ko Supreme Court guidelines do lake eviction protocol. Kasi land review department tum kaya long le bang tek po, ay encroacher bang tek po. Sita hala so eviction hut prudente. Akaprek department atum tachera dunang ko. Medical tachera dunang ko. Taki sukini alam pen. So taxi ting piteng plan do prudente halaga ting pita thum nangi hala bang forest department tumaka lapen hala hem rit di tum ke harle kalau bang so hem acara bet atin an labang ke PWD works tum highway si pangrum pang som do nengji son taxi wo chelong chenong do the veteran department tum si custody en nengji son taxi hala da encroacher tum malo pregnant women also hindi ke do tum also thi ke do tum protante anganbadi workers in social care department tum si lahaya custody and donate so taxi hada sok tang ho gehu tang ho u lo protante agriculture department tum si lahai cepahem kum ni custody and lagi ni tum sarkar niyam ba eviction protocol lasi department do mani tum non department hini ke thong vet pen ke clemoni emasi pini bangke ni tum protocol abang fulfill federal eviction protocol lapen part ini tu security kolam satu pokok law and order di ini tu non langdam lo protente non chief minister kar binglong wangi dari krisi lapen prime minister wangi dari krepi pon ini lasi security minister men itu sokar tu deployment ng pokok along din olah sama lo lasi labang tadi tu jerso keduri tu chat lo lasi ni tum kado kawe law and order hin pendang lo police hin pendang lo pen line department hin pendang lo lapan room pet pen sini tum eviction a protocol bang itum fulfill nai kasi pini bang itum cancel ku bang kali pini bang ke la bang ke postpone jitial itum lahaya kam jugat pen api normal si bang throdan te itum protocol fulfill lo throdan te ni itum bang eviction fit po sinang itum han nili hek bang thanik lo lapen eviction in charge council pen lake additional secretary Mr. Tian Seng Rompi alang risikal na talam tenang tumpan klardak pen datang thanik na alang dipani di aport bilo eviction ini postpone lo palam ke secretary hai reject ya lo kasi protocol maintain ni palang ka waktu ya lo protocol kutha pen ke ako man force nang kutha ni chit ya lo kasi man force nang palam thibang la son lo itu no scheme to pick PWD, or not only PWD, 30 department of scheme to pick, and there is a scheme on immigration as well as foundation. That's immigration as well as foundation. Kulo tehna. Ini turbo lasan saya. Isi data na bidat ko. Itu foundation line pag nearly 996 crores on roughly approximately sinche. Apen immigration na magkay 638 crores to. Kasi laan opposed to itong immediate completion as well as foundational quality to preparation of enforcement of not only PWD, every department involved. Kasi niya kaya pada pulau je itu non maga workforce that needs request kuli. Kasi this is not cancel postpone palama jual apa. Kasi postpone for timing and postpone that ko. Kalau sih cuma itu apa itu. Nasi dari dalam tu